Addan ni Tatang. Ha? Ket apay ngarud nga agsangitka ngay? Imbes nga agragsakka, a, ta simmangpet gayam ni Tatang. Rudy, awanen ni Tatang. Impannan. Impannan nga? Natayen a. Ania pay koma ngay? Ania? Uy, Sara, dika man mangrapak iti kasta. Agpayso ti ibagbagak. Mangrabrapakak kaya met. Natayen ni Tatang. Naatake kano iti lugar a nagbakasionanna ket inlayonnan ti natay. Ania? Ay, Mare, inton bigaten ti tabon ni lakaymo, saan aya? Wen, Mare Anneng. Saantayo nabayagen ti panaglamaytayo. Ta awan metten ti urayentayo a kabagian ni lakayko. Ay, ammom, Mare Solita. Bilibak kenka. Natibkerka a nabalo. Limpioka met latta. Ha? Ay, no siak siguro ti mabalo, ay sus! Nabagtitak siguron. Ha? Kayatmo a mabagtitak, Mare? Ay, kua. Nagmadi met dayta nga ibalbalakadmo, Mare. Patibkerem met ti pakinakemko, a. Saan a kasta ti ibagbagam. Ta madegdegan laeng ti ladingitko kadagita a sasawem met. Ay, sorry, Mare. Ay, pasensiakan. Daytoyto ngamin a dila. Ti la man maibalbalikasnan. Ay, danogek san daytoy a ngiwat. Ay na, Danyo asawak. Kasta unay a panangikawam kaniak. Apay ngay a linibasannak? Nanang! Umaykay manganen, nakalutoakon. Manganka lattan, Sara. Awan ganasko. Ala, kayatyo ti agsakit? Dikay mangmanganen. Dikay kadi agdanag, ta ditoy pay la balayyo ti pagnaedak, ta ilutuankayo iti kanenyo. Siak ti mangkadua kadakayo ita ta awanen ni Tatang. Nagsaur diay amam. Linibasannak. Di pay nagpakada met kaniak. No nagpakada kaniak, diak koma pinalubosan a pimmusay. Linapdak koma. Ania? Ay, no. Malapdan aya met ti ipupusay, Nanang. Talaga nga agpatingga la idiayen a ti biag ni Tatang. Aglonentayo koman ti kinapudno. Marigatanak, anakko. Diak kabaelan ti agmaymaysa. Mabagtitak nga agpampanunot. Kasla kayatko metten ti matay. Ay, saan a. Dikay agsasao iti kasta, Nanang. Pangaasiyo. Tay kunada ngaruden, amin a pasamak iti biagtayo ket adda plano ti Apo. Ditay ammo no ania talaga ti planona. Isu nga awatentayon ti kinapudno. Ta patiek a makailiwliwagkayonto met laeng. Ni. Inka mangkitaen no asino dayta, Sara. Awan kaganaygayak a tumakder ditoy nagtugawak. Ay, sige. Mabiit laeng ngarud, Nanang. Aniat' gagarayo, Tata Kuko? Ay, unay met ti panangibalikasmo iti naganko, Sara balasangko. Saan a Kuko. Kuko kunam met a. Ay, kasta met ngamin ti nakairuamanmi nga awag kenka, Tata. Masuronak ngarud, ta naglawag a Koko ti naganko. Ngem sabali met ti panangibalikasda. Kuko, kunada met. Ket, ania ngarud ti gagarayo, Tata? Ni nanangmo koma. Adda la ibagak kenkuana. Ha? Ay, ala, sumrekkayo, a. Agyamanak. Ni, nagdakkel metten a sabong ti imetyo. Naladaw sa dayta a sabong, a. Naitabonen ni tatangko a pangtedanyo koma no isu man bilang, tata. Ay, unaykan, Sara. Saan a para natay daytoy a sabong? Ha? Ania ngarud ngay? Para nabiag a, siempre. Itedko ken ni nanangmo. Ania? Sige, Sara. Mabalinnakamin a panawan ken ni Coco. Ay, este, Coco. Ta mabain a mangibaga iti gagarana no addaka nga agdengdengngeg. Ha? Siguradokayo, nanang? Wen. Ala, agawidkan. Sige ngarud. Awagandak laeng no kasapulandak ta umayak a dagus. Wen. Pasensiakan, Sara, ha? Napateg ngamin ti ibagak ken ni nanangmo. Wen, ayos laeng, tata. Nadamagmon, Rudy? Ti ania, Nana Anneng? Ni nanangyo, adda boyfriendnan. Ha? Boyfriend? Sino? Ni ngay met Coco a chick boy. Tay driver a sweet lover. Ngem Coco kano itan ti balikas ti naganna. Saanen a Coco. Ha? Nagkuna nga adda relasionda iti katugangak, Nana Anneng? Ay sus, ken no imbulgardan ti relasionda. Imparangdan la. Aghol-holding hands dan idiay kalsada. Ya. Agsinsinniketda pay ketdin a. Sa pasarayagkan ni Sulitan ni Coco wenno Coco ti pingpingna no kasdiay a magmagnada. Ania? Ni nanang ti... Oho, imposible met daytan a. Ken no kabalbalo ni nanang, makalawas pay la napalabas manipud naitabon daydi tatang. Ay sus, dayta ti issue ita idiay store ni Kaka Sakka. Tunggal adda mapan gumatang ni nanangyo ti topikoda. Ania? Makakatawak ngarud, Rudy. Makalawas pay la a nabalo ni nanangyo. Di pay la nalnalpas ti pasiam daydi lakayna. Ngem addan kasinsinnikena. Kababainen ti kasta nga ar-aramidenyo, nanang. Makalawas pay la ti napalabas manipud naitabon daydi tatang. Naki-boyfriendkayon. Ania ngarud ti mabalinko ngay, anakko? Maawatandak koma a. Kasapulak ti mangandingay kaniak. Diak kayat ti agladladingit lattan. Ta mabagtitak laeng, isu a nagsapulak iti nangibaw-ingak iti ayatko iti daydi tatangyo. Ay, kasta laeng kalakana kadakayo ti pananglipatyon ken ni tatang. Dakayon ti linaon ti ngiwat dagiti kalugarantayo. Kababain! Ay, awan bibiangko! Basta siak, nagsapulak laeng iti mangisandi iti daydi tatangyo. Ipatpategnak ni Coco ket nakasagana kano a mangikasar kaniak. Ania't mabalinta ngay no talaga nga agin-innayat dagiti dua, baket? Siak ti mababain iti ar-aramiden ni nanang. Awan met maaramidanta, Sara. Di met dumngeg ni nanang. Ay, narigat gayam ti baket nga agayat. Nasuksukir pay ngem ti agtutubo. Makaammodan iti biagda. Masuronak iti daydiay a lakay. Ay, no sibibiag pay koma daydi tatang. Linugubannan daydiay a lakay, Coco. Apay nga adda manen daydiay a lakay ditoy balay, nanang? Ditoyen nga agnaed ti maikadua nga amam, Sara. Agdennakamin. Ania? Mabainak nga agawid idiay balayda, ta kabalayna dagiti annakna. Isu a ditoyen balay ti pagnaedanmi. Unaykayo met. Adda itaka manen, Sara. Sermonannak manen. Sardengam man ti mangsirsermon kaniak, ta anakka laeng. Siak ti rumbeng a mangsermon kenka, ta inanak. Ay, diak ammo kadakayo. Apay ngamin a paritannak a makiasawa manen, ket baloak metten? Saankayo a paritan. Ngem agpalabaskayo pay met iti bulan a wenno tawen. Sakayto makirelasion manen. Ay na, kaanonto pay dayta? Bumaketakon, lumakay metten ni Coco. Itantanmo pay laeng. Ha? Ammom aya ti biag? Urayem a nataykamin, sadakami pagasawaan. Ay na, uray makabulan wenno 2 bulan la koma ti palabsenyo. Ay, nabayag unay dayta makabulan. Basta, Ay-ayatekon ni Coco, period. Rabiin, apay nga itaka laeng a sumangpet, Coco? Kua, pasensiakan. Nadadael ngamin tay lugan nga ipaspasadak. Nagripirak, Solita, my love. Saan la nga ita a narabiianka. Maikaliman a rabii ita, ta binilangko. Kayatmo a sawen, maikalima metten a gundaway ita a nadadael ti lugan nga ipaspasadam? Natural, my love. Unayka la ketdin aya. Dika kadi agmurmuriot? Ay. Ala, ala, ala. Isirram ketdin ti ridaw. Ta mapantan idiay siled. Maturogtan, mahalko. Ay, sus, Nana Solita. Ibagak daytoy a. Ngem diyo la koman ibagbaga ken ni Tata Coco a siak ti nangidanon. No kasta, adda ammom iti damdamagek kenka, Nato? Wen, Nana, adda chicks-na iti restaurant a pangpanganenmi. Ania? Sabali pay tay chicks-na nga dita ayan ti paradaanna. Agsisinnumbangir dagiti chicks-na, Nana. Ania? Ti awanan bain a lakayen, agsagana kaniak daydiay. Ken sabali pay diay chicks-na idiay Turning Point a. Ania? Daytan ti ibagbagak kadakuada idi. Ania ngay, di apitendan ti bunga ti kinasukirda. Talaga nga inlaklakayen ni Tata Coco ti kina-chickboy-na, ania, baket? Ay, ni Nanang met a. Ammona met a chickboy daydiay a lakay. Ngem tinutupanna pay laeng. Kinayatna met di aganus. Ay, maasianak met la ngarud ken ni Nanang. Isu a mapanak man idiay balayda. Innak man upayen. Durogak, ta papanawennan idiay balayda daydiay a lakay Coco. Salawasaw dagita nga agidandanon kenka, Solita. Di uray lumnedak itan ditoy nagtakderak no adda babaik. Ay na! Saan la a maymaysa a tao ti nangibaga kaniak, Coco. Isu nga aklonemon. Kayatmo ta binsabinsaek dagiti nagan ti chicks-mo, ha? Ni Marian, ni Margaret, ken ni Flavia. Oh, dika makasungbat. Ay. Nakigtotka, ta ammok ultimo dagiti naganda. Ay, kua. Ibagakto pay ti sekretom kadagiti chicks-mo. Kayatmo ta ibulgarko ti sekretom, ha? Kua, kua. Ammodan, a. Di uray man. Nakitadan a ti sekretok. Pagbutngak koma ngay. Na, proud ka pay gayam. Sige, sige, sige. Padasem nga ibalek kasta, agdisso toy dua a gemgemko dita muging, oh. Ha. Pumanawka laengen, ta balayko met daytoy. Agsinatan! Ni Solita met, relax ka kadi. Sina a dagus met ti ibagbagam. Ikkannak pay met ti maysa a chance nga agbaliw a. Sorry, Solita, my darling. Saanen a maulit pay. Dayta ti paglaingam, ti agsorry, dika met agbalbaliw. Daydi Danyo nga asawak, dinak pinagladladingit. Siak laeng ti babai iti biagna. Siak laeng ti love-na. Ala, ala, uston, wen. Uston, ha? Ulitek, dika nagsangit. Mahal. Promise. Agbalbaliwakon. Sorry, wen. Saan itan, Sara. Nagbalbaliwen ni tatangyo a Coco. Diyo man ibagbaga a tatangmi daydiay a chickboy a lakay, ta masuronak. Isun ti maikadua nga amam, anakko. Ay, mandiak! Papanawenyo ketdin ditoy. Agsinakayon. Ay, saan a. Kayatmo ngarud nga agladingitak manen. Kakaisuna a nakaliwliwagakon. Dika agdanag ta nagbalbaliwen ni Coco. Binutbutengko a no di pay la agbaliw, papanawekon ditoy balay. Isu a nagbuteng, ket siak laengen ti love-na ita, anakko. Oho? Ngata? Wen, kunakto met. Ket no naganko lattan ti sangkaibagana ita, awan la ket Solita. Naganko lattan ti linaon ti ngiwatna, anakko. Ne. Nakaturog met a dagusen ni Coco. Ne, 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 ne. Inarakopnak iti nakair-irot. Agtagtagainep sa met. Solita. Oh, Solita. Ay-ayatenka. Solita. Oy, Coco! Nakaturogka wenno agtagtagainepka? Agtagtagainep sa. Anian? Pati tagtagainep, siak ti ibalbalikasna. Ay na, talaga a nagbalbaliwen toy asawak. Siak laengen ti linaon ti puso, panunot, ken tagtagainepna. Nay, nagpintasen la sabong daytay gemmo, Coco. Pangtedam dita ngay. Siempre, ni Solita. Ha? Love na love ko ngamin ni Solita. Nagpaiduma panagayat ti marikriknak para kenkuana. Ha? Makapamauyong daydiay a Solita. Naidumduma ti panagayatna kaniak, siya. Ay, talaga ngarud a nagbalbaliwkan a, Coco. Ni latan Solita ti babai iti biagmo. Ay, wen. My one and only Solita. Ha, love na love ko ni Solita. Sulit ti panagayatko ken ni Solita. Ay na, sinurotko iti limed diay asawam, Mare. Adda sabali a tinurongna. Dimo man padaksen diay asawak, sika, Anneng. No crush mo ni Coco, dimo padaksen. Ay sus, saanko met a padpadaksen. Agpayso ti ibagbagak. Sinurotko ngarud iti limed. Panawannak man ditoy, Anneng. Dayta la agsipsiput met ti ar-aramidem. Dayta bagim laeng ti siputam, saan a biag ti sabali. Makaammoka. Isaksakitka a kumarek ngem dinak met patpatien. Bahalaka ngarud. Mapanakon. Anneng! Sadino a banda diay kunam a napananna? Ibagam man ngarud kaniak. Adtoyen ti chocolate a pinagatangmo, Solita, my darling. Thank you, Coco. Nag-sweet ka talaga. Gapu ta sweet ka met kaniak, Solita. I love you ngamin, Coco. Nangruna no napuskol ti bulsam. I love you met, Solita. Unay, unay. Ngem, naingpis sa met ti bulsam ita, Coco. Wen, naingpis ta pasig a buo ti kargana. Saan a barbaria. Ay, aya? Talaga, my darling? Wen, darling Solita. Darling Solita gayam, a? Isu met la gayam a Solita ka a Solita. Kunak la no siak a Solita ti ibagbagam a pagpatpatayam. Sabali met gayam a Solita ti ibagbagam. Kua, Solita, tumalikod, a, tumalikod. Uy, dita kayon! Ay! Agsublika ditoy! Traidor ka, katukayok! Solita, darling. Umaykan ta agawidtan, umaykan, umay. Wen! Agawidkan! Ta kukusem aminen a kagawam idiay balay ta pumanawkan! Ay, dinak kadi papanawen, a. Awan pagyanak idiay balaymi. Ta pinabangandan diay kuartok idiay, Solita. Basta! Pumanawkan ta agsinatan! Pas. Dikan kayat, Coco! Laklakayan a babaero! Pinapanaw ti inak ti nobiona ket kasta unay a ragsakmi iti asawak, ta sininaanen ni Nanang daydiay a lalaki. Kalpasan daydi a pasamak, sinarungkaran ti inak ti tanem daydi tatangko, ket nagsangsangit a nagkiddaw iti pammakawan. Ket gapu ta agmaymaysan ti inak idiay balayna, pinagnaedkon idiay balaymi tapno mabantayanmi ket maipaaymi amin a kasapulanna. Ala kastan ti pagayammo, Sara. Please like, share, and subscribe. Thank you.